إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. نعوذ بالله من النار ومن أحوال أهل النار. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، لقد مر شهر رمضان وانقضى وولى عنا دبره، فمن كان منكم محسنا فليحمد الله، ومن كان منكم مسيئا فليبكي على خطيئته، ولا يلومن إلا نفسه، ولا يضر الله شيئا. أيها المسلمون، فإنني أود أن نقف وقفات يسيرة في هذه الدقائق المباركة. الوقفة الأولى أن يتوب المقصر ويستغفر الله سبحانه وتعالى عما حصل له من الإخلال والتفريط، لأن الله سبحانه وتعالى أمر عباده بالاستغفار والتوبة في آيات كثيرة. الوقفة الثانية القبول لمن؟ يقول الله سبحانه وتعالى: إنما يتقبل الله من المتقين. لقد مدت الأعمال الصالحة من صيام وقيام وصدقة وذكر وختم القرآن وأنواع البر. لقد قام عباد الله بالأعمال الصالحة في هذا الشهر المبارك، لكن هل تقبلت الأعمال أم لا؟ لقد كان السلف الصالح يجتهدون في إتمام العمل وإكماله، ثم بعد ذلك يهتمون بقبول العمل. وهؤلاء الذين قال الله فيهم: والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون. الوقفة الثالثة المداومة على القيام بالأعمال الصالحة بعد رمضان، فإن عمل المؤمن لا ينقطع إلا بالموت. يقول الله سبحانه وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ويقول أيضا: واعبد ربك واصطبر لعبادته. ويقول: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا لعبادته، وأن يجعلنا من عباده المؤمنين الصالحين، وأن يوفقنا بالمداومة على العمل الصالح. Pẽgr fãa gil kɛb beene Wẽnnaam, d pẽgda Wẽnnaam n kõt Wẽnnaam sõngre, d leb n kõta Wẽnnaam gũudm y wẽng fãa gil kɛb Wẽnnaam sẽn wa n gũ soaba yẽ soab tɩlg yẽ Wẽnna gũud fãa gilli, d leb n kõta Wẽnnaam tɩ Wẽnna kãndo Wẽnnaam sẽn kãnd yɛm ninga yẽ soab tɩlgame bũmb pa leb n be sẽn tõe n menemsa Wẽnnaam sẽn kãnda wa logr poorẽ ye. Ad Wẽnnaam sẽn wa n bas yɛm ning me menemsa soaba yẽ soab paama bõne, yẽ soab paama halakre. Bũmb pa leb n be sẽn tõe n kãnd yẽ soaba Wẽnnaam sẽn menemsa wa logr poorẽ ye. D kota Wẽnnaam tɩ Wẽnna kãndo. La leb n kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa gill kɛb gũudum ne menengõ. D tab n dar sũur wã ne hakɩk n maan kaseto soab sẽn tũud n tɩ la ka be rẽnda Wẽnnaam. Wẽnnaam yaa yembre, Wẽnnaam pa tar paga, Wẽnnaam pa tar biiga, Wẽnnaam pa tar gees n taa ye. Leb n tab n dar sũur wã ne hakɩk n maan kaset tɩ d zug soaba Mohamad a yaa Wẽnnaam yem sõngõ, leb yaa Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, tɩ d kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam paasa tɩlgre la Wẽnnaam paasa yolsg la albarka la a zak rãmba la a sahab ning n sak n tuug n kõsd ne n pʋga ne pʋ-peelem la lislaam wa ba malogr poorẽ n tik nabiyaamã ne malgr la wẽn-zoɛɛga ale na n tʋg n tãag dũni baasg daar ya alkiyom daare. Woto fãa gil kɛb logr poorẽ yaa yãmb lislaamba, mam sagenda yãmb la m sagend n meng pipi tɩ d fãa gil kɛb naag taab n zoe Wẽnnaam. D kõt Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa gil kɛb tɩ d wẽn-zoatba. Bãng yaa yãmb lislaamba, Ramadaana kiuugã loogame, kiuugã pɩʋʋgame tɩ yaa wala tõnd yeka fãa sẽn na n kamsa nifr bala. Kiuugã loogame, kiuugã gõda kudg n bas tõnd lislaamba rel ne ninga sẽn wa n yɩ tɩ Ramadaana kiuugã sẽn wa a nidga pãng ne tʋʋm sõme tʋʋmã pʋgẽ bɩ a soab pʋʋs Wẽnnaam bark tɩ Wẽnnaam maan la segl sõngo la a nid pãng mosã n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deega tʋʋmã pʋgẽ. Ned ning me Wẽnnaam sẽn wa maana soaba n pa maana soab segl sõng ye, n pa barka soab ye, t'a soab tʋm tʋʋm wẽngã pʋgẽ la a kɩɩs Wẽnnaam la a tʋm Wẽnnaam sẽn gɩdga fãa gil kɛpɛ a pʋgẽ wẽnda soab modg zĩnd n kʋme ne zũnuubã yẽ sẽn tʋmã pʋgẽ la tʋʋm tʋʋg tɩ wa sẽn tʋmã pʋgẽ la a ra sãbas ned baa ye rella a meng bala la a soab bãnge yẽ tʋʋm wẽemsã fãa la yẽ tõdgrã fãa gil kɛp baa ye pa namsd Wẽnnaam ye. Tõnd sã n tũ Wẽnnaam pa paas Wẽnnaam naam, d sã n kɩɩs Wẽnnaam me pa woog Wẽnnaam naam. Yaa tõnd tũ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam malg tõnd dũni la a leb n tʋg n malgd alkiyaoom n kõdo. Ned sã n mikame tɩ yaa woto mosã yãmb lislaamba, bãngẽ tɩ Ramadaana kiuugã loogame la yɛl sãnda n be be tõnd sẽn segd n fasme yãlsg zĩig n be be ned fãa gil kɛb sẽn segd n bãngẽ Ramadaana loogr poorẽ mam segd n maana a wãna, m segd n dɩka na-kẽnd bʋgɔ Wẽnnaam sakrã poore. Rel ne n kɩ tɩ d na n kõ taab vẽenem ne wakat bilf ninga Wẽnnaam sẽn pʋɩ n kõ tɩ d na n sõs ne taabã zugã na-kẽndr ning lislaam sẽn segd n dɩke Ramadaana loogr poorẽ a sãnda bal la d na n togs taaba. Bee bãng tɩ pipi lislaamba, lislaam sẽn segd n yãlsg zĩig ninga Ramadaana loogr poorẽ yaa tɩ ned ninga Wẽnnaam sẽn wa n bo t'a a kẽ Ramadaana pʋgẽ t'a tall la koog-koɛɛga ne Wẽnnaam hakɛ rãmbã wɛɛngẽ la a tall koog-koɛɛga ne Wẽnnaam tũudmã wɛɛngẽ bɩ a modg n tuub n lebsa meng Wẽnnaam nengẽ la a kos Wẽnnaam yaafa wɩsg-wɩsgo tɩ lislaam sẽn wa n tʋm tʋʋm sõng fãa gil kɛp tɩ koog-koɛɛg kẽ tʋʋmdã pʋgẽ tɩ ra tɩ yɩ sabab tɩ tʋʋmdã yel-sõmda wooge maa tʋʋmdã sãame t'a kos Wẽnnaam yaafa. Wẽnnaam yaafda lame, Wẽnnaam malgda a tʋʋma. Rẽn kɩt mosã tɩ Wẽnnaam dĩinã tʋʋmã wɩsg fãa gil kɛp Wẽnnaam maanam t'a baasgo yaa Wẽnnaam yaafa kosg n be be. Pʋʋsgã wakata nuwã nabiyaam dag n da yɩme alayhi salatu wasalam. Nabiyaam sã n da pʋʋs pʋʋsg fãa gil kɛp n saa ning sallem a yetame: astagfirullah, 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 naoora tãabo. Rẽ poore tɩ allahuma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Leb n paas zikr dãmbã tãab n pa woto. Bãngdbã yeelame yaa bõe kɩ tɩ nabiyaam pʋʋs n sa n wa tʋg n kõ pʋʋsgã ne Wẽnnaam yaafa kosgo. Yeelame tɩ nabiyaam n kos Wẽnnaam yaafa naoora tãaba yaa sẽn na yɩlla pʋʋsgã pʋgẽ koog-koɛɛ sẽn da zĩnde zĩig ning sẽn yaa wala pʋʋsgã tʋʋmã pʋgẽ a sũn dãmba, a farid dãmba, a rukun dãmba bala ãdem-biig tʋʋma a pa pid zãng ye. Ra a ninga f tʋmdame tɩ koog-koɛɛg kẽ tʋʋmdã pʋgẽ fo mengã pa mi tɩ koog-koɛɛg n kẽ be ye. Rẽnd nabiyaam kosa Wẽnnaam yaafa naoora tã n na yɩlla tʋʋm ning sẽn wa zĩndã pʋgẽ n yaa koog-koɛɛga t'a ra tõe n sãam pʋʋsga yel-sõmde maa t'a tõe n woog pʋʋsga yel-sõmde bɩ Wẽnnaam dɩk yẽ sẽn kos yaafa ning naoora tãaba n yaaf yẽnda. Leb n yaa wotone nabiyaamã Wẽnnaam leb n sagla nabiyaamã alqur'ana pʋgẽ la a leb n sagl mumin dãmbã fãa gil kɛp b sã n wa tʋg n kaa Wẽnnaam doogã yaa he-gimda rẽnda logr poorẽ tɩ he-gimda sa Wẽnnaam yeelame tɩ b nid pãng ne Wẽnnaam yaafa kosg wɩs-wɩsgo. Fa ida qadaytum manasikakum fadhkuru llaha ka dhikrikum aba'akum aw ashadda dhikra la Wẽnnaam yeela tao tɩ aya kãngã nan pa wa Wẽnnaam gomame n yetɩ lislaamba: fa ida afadtum min arafatin fadhkuru llaha inda almash'ari alharam واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله. Wẽnnaam dɩ sã n sa tɩ gimda tʋʋma nebã sẽn na n loog n kẽng zĩig ninga yãmb mak rãmb yaa nabiyaam nebã me tũ nebã n kẽngde la Wẽnnaam yeelame he gimda tʋʋm sã n sa yaa wastagfirullah kʋsɩ Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yaaf yãmb ya la Wẽnnaam maneg yãmb tʋʋmda. Rẽnd Wẽnnaam yaafa wa kʋsga he gimda loogr poorẽ wã yaa sẽn na yɩla he gimda tʋʋmã wakate kʋʋg-koɛɛ sẽn wa n zĩnd tʋʋm ning pʋgẽ tʋm tɩ pa zems sẽn wa zĩnd tʋʋm ning pʋgẽ bɩ yaafa wa kosg yɩ sababo n malg tʋʋm kãngã tɩ tʋʋm kãngã lebg wa Wẽnnaam sẽn dat zĩig ninga. Ned kɩtame tɩ lislaangã tʋʋmã wɩsg fãa gill kɛp. Wẽnnaam sagenda lislaamã t'a sã n wa tʋm tʋʋmdã sã sã dĩin tʋʋm woto bɩ kos Wẽnnaam yaafa sẽn na yɩlla tʋʋmdã pʋgẽ kooko sẽn kẽ be bɩ Wẽnnaam yaaf. Ned sã n mikame tɩ woto mosã tõnd yeka fãa segd n nidga pãng ne Wẽnnaam yaafa kosgo tɩ Wẽnnaam malg tõnd sẽn tʋm tɩ looga tɩ d sẽn wa n tʋm zĩig ning tɩ pa bɩ Wẽnnaam yaaf n basdo yã wã la pipi lislaam fãa gill kɛp sẽn segd n nid pãnga ne tʋʋm ninga ramadaana loogr poore. Sẽn na n leb n tog n paas yiib n soaba yaa tɩ lislaam fãa gill kɛp bãng ramadaana tõnd sẽn tʋm tɩ looga yaa ãn soab la Wẽnnaam deega soab tʋʋma, ãn soab tʋʋm n paam reere, ãn soab n tar vẽenem t'a sẽn loe noora Wẽnnaam deegame. Tõnd sẽn tʋm tʋʋm ninsã fãa ramadaana pʋgẽ yaa tʋʋm sõmse ya wala no loeera menga yaa pʋʋsga meng naafɩ dãmb tõnd sẽn maane sãra tõnd sẽn maane tõnd sẽn zẽk n nug n kos Wẽnnaam tõnd sẽn tẽ Wẽnnaam yʋs ya zikri tõnd sẽn sik alqur'ana naoor ka tɛk n yɩlme yalla a tʋʋm sõme kõbg sẽn pa wã fãa gill kɛp tõnd sẽn tʋm ramadaana pʋgẽ yaa yalla a reegame bɩ pa reege allahu alam Wẽnnaamã yemme la Wẽnnaam yeela alqur'ana pʋga bãmb Wẽnd sẽn deeg neb nins tʋʋma innama yataqabbalu llahu min almuttaqin bãmb Wẽnd sẽn deed b rãmb tʋʋma yaa neb nins yaa wẽn-zoatba bãmb tʋʋmda Wẽnnaam deeda bãmb tʋʋmda Wẽnnaam malgda rẽnd tʋʋm me reere tara sarb dãmba la zaarse Wẽnnaam dĩinã zaa tʋʋm sõng fãa ne condition rãmba tɩ tʋʋmdã sã n pidi ne condition kãensã Wẽnnaam deeda tʋʋmda tɩ wẽn-zoɛɛ sã n leb n naabe rẽnd sẽn yɛɛ pʋgẽ la tʋʋm tʋʋmda meng yɩ wẽn-zoata Wẽnnaam kõ vẽenem rẽ kɩ salafo saleh neb nins yaa Wẽnnaam nin-sõm sẽn deng taoore n yaa nabiyaamã sahabsa la tabiuna sẽn wa bãmb loogr poorẽ b ragenda yɩɩm tɩ tʋʋm sõng wɛɛngẽ b ra nidgda pãng tɩ b sã n na n tʋm tʋʋm sõng fãa bɩ modg n tʋma t'a pidi n tʋma t'a yɩ wa Wẽnnaam sẽn sagla rẽ kɩ tɩ bãmb da yɩɩm n da b sã n na n tʋm tʋʋm sõngo b pa tʋmda ween tʋmda paam b meng ye bãmb meng getame tʋʋmda sɩ yɩl n pid yaa bõe segd n maana pʋgẽ tɩ pidi yɩle tɩ Wẽnnaam dee tʋʋmda yaa na-kẽn bʋg n dɩkde tɩ bãmba modg n dɩk na-kẽn kãens fãa n tʋm tʋʋmda wa Wẽnnaam sẽn sagla rẽnda loogr poorẽ tɩ b leb n le maan nid pãng la b maan kẽesem tɩ a belem ne tʋʋmda meng reere rẽnd tʋʋmda meng tʋm t'a zemsa sa hal tara yã beed wɩsgo ne tʋm tɩ zems kɔa ne loogr poorẽ tʋʋmda reera b leb n le rɩkda wakate leb le kor Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee tʋʋmda ne kɩd moasã tɩ salaf sale zĩnda neb sãnda sẽn zĩnd be yaa wala Fudɛl bun Iyad a yeelame mam sẽn na n paam vẽenem tɩ Wẽnnaam deega mam tʋʋmde baa yaa miska la zarrat baa tʋʋmda zemsa zarrat bilgri tɩ mam tar vẽenem tɩ Wẽnnaam deega lame khairun yẽnda la sõma ne maam mina dũniyã wa ma fiha ne bũmb ning ne dũni la bũmb wa bũmb fãa sẽn be dũni pʋgẽ yẽ sã n paam vẽenem tɩ Wẽnnaam deega yẽ tʋʋm baa yaa miska la zarrat yaa tʋʋm sõmse a sẽn noom yẽ yɩɩdame sẽn na n dɩk dũni wã gilli la bũmb wa bũmb sẽn be dũni wã fãa gill kɛp pʋgẽ n kõ yẽ bala yẽ mim tɩ Wẽnnaam yeelame yẽ Wẽnnaam sẽn deed b rãmb tʋʋm sõm wã yaa wẽn-zoatba ne nins sã n paam vẽenem tɩ Wẽnnaam deega yẽ tʋʋmda baa yaa zarrat bilgri yẽ bãngame tɩ yẽ kẽ wẽn-zoatbã pʋgẽ yẽ bãngame tɩ yẽ tʋʋmda malgame rẽnd salafo saaliha ragenda yɩɩme tʋʋm sõng sãn da tʋm n sa loogr poore b leb n yaɩsdame yalla tʋʋmda na n deegame bɩ pa na n deege ne kɩ Wẽnnaam pẽgb alqur'ana pʋga n yeel yaa wallazina yu'tuna ma ataw tɩ Wẽnnaam nin-sõmsa wẽn-zoatba Wẽnnaam yeme sõmsa la neb ninsi yu'tuna ma ataw b yãkda b arzɛg sã n nafdẽ sõngd miskiimba sõngd kɩɩbse sõngd Wẽnnaam dĩinã wa qulubuhum wajila la gal ne rẽ fãa b sã n tʋm tʋʋm sõnga loogr poorẽ b sũyã yaɩsdame sũyã yaɩsga annahum ila rabbihim raji'un b sũyã yaɩsdame bala bãmb na lebg n kẽnga b soaba Wẽnnaam nengẽ la yalla bãmb sẽn tʋm tʋʋm ninga Wẽnnaam deegame be sũyã yaɩsga võor yaa yalla a tʋʋm sõngã sẽn tʋma Wẽnnaam deegame be a pa reege yalla bãmb sã n lebg n kẽng Wẽnnaam nengẽ yaa beoog daare yalla Wẽnnaam pa na n sɩgba Wẽnnaam pa na n geelba yalla tʋʋmda malgame be rẽn kɩt mosã tɩ d maa Aisha radiallahu anha a yeelame yaa sa'altu nabiya sallallahu alaihi wasallam yẽ soka wẽnd tɩ n tʋʋma wẽna pʋʋsa n tɩlga aya kãngã Wẽnnaam yetɩ wallazina yu'tuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim rajiun yẽnda soka nabiyaamã alayhi salatu wasalam yaa yalla aya kãngã sẽn gom neb nins yella yaa ahuwa allazi yazni wa yasriku wa yashrabu alkhamra yalla aya kãngã toglga yaa ya ned ning sẽn yooda wakat fãa la a yũur rãam wakat fãa la a yaa wagdre ya bãmba rãmb ya wẽn-kɩɩsdba la Wẽnnaam yet b yaɩsdame tɩ Wẽnnaam pa na n malg b tʋʋma Wẽnd pa na n deeg b tʋʋma bɩ yaa ãn dãmba tɩ nabiyaam yeele sallallahu alayhi wa sallam la ad pa neb nins sẽn ya yaoodbã goamda sẽn gom ka wa ye leb n pa wagda wa goamda sẽn gom ka wa ye pa neb nins sẽn yũud b rãamã ye nabiyaam yeelame yaa huwa rajulu ad yaa rao yaa tɩ yãmb na n mikame yusalli wa yasum wa yatasaddaq a lotame a pʋʋsda wa Wẽnnaam sẽn sagd t'a pʋʋs wakata nuwã to-to ramadaana no-loeera a leb n lotame nidg pãnga a farid dãmba la a naafɩ dãmba sãrame a leb n maanda sãra n yaa zak Wẽnd sẽn dogla a yãkdame leb n yaa sãra sẽn yaa maan neer sẽn pa zaka a leb n yãkdame la lagem ne rẽ fãa gill kɛpɩ a yaɩsdame yaa yalla a tʋʋmda Wẽnnaam deega tʋʋmda bɩ a pa na n deege rel sẽn gomda aya ra sẽn gom neb nins yaɩsdame tɩ Wẽnd pa na n deeg b tʋʋma pa wẽn kɩɩsdba dɛ. Yaa neb sẽn yãs ne Wẽnnaam tũud n be fõ vẽe fãa tɩ Wẽnnaam yetɩ bãmba ulaika yusariuna fi lkhairat. Bãmba yaa neba bãmb meng zot n dengda taab ne tʋʋm sõme tʋʋma. Sã n yetɩ tʋʋm sõng la woto, b zot n dengda taab be la lagem ne rẽ fãa b sã n tʋm tʋʋmda n sa bãmba rabeemã ne tʋʋmda kõn deega a yɩɩla ne ning meng sẽn yaa wẽn-kɩɩse. Rẽ kɩt mosã tɩ nabiyaamã yeele alayhi salatu wasalam, wala Abdallah bn Mas'ud n togse a yeelame tɩ mumin buudã fãa gil kɛp ned wo ned yaa mumina a ne a zũnuuba tɩ yaa wala yẽ sẽn zĩ tãng kẽngre tɩ tãngã rat n lʋɩ n lab yẽ a ne a zũnuuba keerem la munafiqa yara zunubahu ka zubabin yẽnda ne a zũnuuba tɩ yaa wala zõa bala sẽn pɩʋʋge fa qala hakada tɩ yẽ rɩka nug bala n pẽsg zõaga tɩ zõaga be loore. Munafik ya woto. Rẽnd neb ninsi sẽn yaa bõe tũudbã hakɩɩka n sɩd yaa wẽn zoatb hakɩɩka b sã n tʋm tʋʋm sõngo basem yam ka neb ye rabeem wate tɩ yalla tʋʋmda reegame bɩ tʋʋmda pa reege. Rẽnd wã mosã n tusd bãmba tɩ b lebg n dɩk wakat wooko n na ye kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee tʋʋmda ne kɩt ramadaana yaa nabiyaam saasã rag n da yɩɩme tɩ ramadaana sãnda loog wotone b na n dɩka kiuugã yoobe ramadaana loogr poore n kot Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee bãmb ramadaan ning bãmb sẽn loya la Wẽnnaam dee naafɩd dãmba la Wẽnnaam dee sãra wã bãmb sẽn maana pʋgẽ alqur'an bãmb sẽn karemã pʋgẽ bãmb sẽn kos Wẽnnaam pʋgẽ yaa tʋʋm sõme kõba fãa b na n dɩka kiuugã yoob n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deege kiuugã yoob sẽn na n dɩk n kos Wẽnnaam kiuugã yembr tʋʋmde tɩ b rɩk kiuugã yoob n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee kiuugã yooba tʋʋmde rel bãmba b ra yaa neb sẽn da mi Wẽnnaam zɩslmã la b mi Wẽnnaam minim meng menga la b leb mi tɩ ãdem-biige fo sẽn wa ned pãng t'a fãa gil kɛp fo pa tõe n tʋm tɩ kell yɩ wa Wẽnnaam sẽn data bala n pid complet ye yaa fo me tʋm tɩ yɩ sãoogo la fo me yãag sẽn kella mosã ne Wẽnnaam bõosg la yaa fa kosgo tɩ Wẽnnaam malg sẽn kella. Rẽnd lislaam fãa zu-loɛɛga tõnd sẽn be wakat ninga tõnd sẽn be wĩntoor ninga lislaam fãa zu-loɛɛg rũn-kãngã segd n yɩɩme yalla Wẽnnaam deega mam no-loeera bɩ Wẽnnaam pa rɩ mam no-loeera tɩ f rɩk wakat mosã leb n yãb ne Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam dee la ãmma sẽn maana basem yam ay tõnd no-loeera reegame tõnd yella malgame ay tõnd sãn da laasr bala tõnd kẽ arzẽn ned yell sẽn na n sãam Wẽnnaam nengẽ tɩ t'a yã soab ka be rẽ kɩt nabiyaam sẽn gom munafiglmã yella yaa bãngdbã yeelame tɩ munafiglmã yaa ned pa yɩ sẽn na n yɛɛsa ma khafahu illa mu'min ned pa yɩ sẽn na n yɛɛsd munafiglmã ne a mengẽ n yɛɛsd tɩ est ce que b gom munafiglmã yella mam pa naabe rẽ la mumina la ned pa yɩ sẽn na n maan basem yam tɩ yẽ pa na n munafigsã pʋgẽ b sẽn gomda n yaa munafigsã sɩf rãmba la b tagms rãmba tɩ fo maan f meng basem yam n yiis f meng be rẽ la munafika. Rẽnd lislaam sã n wa gom Wẽnnaam tũudum yelle sã n wa gom tʋʋmã malgr yelle yẽ mengã yɛɛsdame est ce que yẽ tʋʋmã malgemda yẽ tʋʋmã reegemda t'a rɩk wakat n kos Wẽnnaam rẽnd yã wã la yãnesga yiib soab lislaam fãa sẽn segd n mid pãng n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam deega sẽn tʋm tʋʋm ninga sẽn na n leb n tʋg n paas alwaqafatu salisa yãnesga tãab n zĩigi lislaam fãa sẽn segd n maan ned pãnga la a segd n gũus zĩig ning mosã yaa tõnd modg tɩ ramadaanã sã n looge bɩ d kell n duume ne tʋʋm sõme wã tʋʋma d kell n duum ne tʋʋm sõme wã tʋʋma ramadaanã loogr poore ad lislaamã ned sẽn yaa mumin yaa a tʋʋmã pa wãagde sãmba kũum yaa malɛka l maoor sã n kaa fo daare daar n kãng dall la fo tʋʋm wã yã ne rẽ fãa f sã n nid pãnga Wẽnd sẽn dat ãdem-biig ne neerã yĩnga Wẽnnaam baas n yɛɛla lame lagem ne fo pa leb n be dũni na n dãmb rãmbg tɩ yel-sõmd n kõ fooma fo sã n da tʋma tʋʋm tɩ tʋʋm kãngã yel-sõme tʋʋma ka kɛ tɩ yaa yel-sõme sẽn tõe n ta fo f yaoogẽ wã Wẽnnaam na n kell n dɩka lame n taas tɩ yaoog wã baa tɩ f sã n maana kaalem rẽnd yã wã yaa Wẽnnaam sẽn dat ãdem-biig ne neere la Wẽnnaam gãneg woto ne gɩd Wẽnnaam sagla nabiyaamã alayhi salatu wasalam n yeela yaa wa'bud rabbaka hatta yatiyaka alyaqin tũ f soaba Wẽnnaam hal tɩ bãnga wãag wa f nengẽ hal tɩ kũum wa f nengẽ saglga yaa nabiyaam la tees yã la lislaamã fãa dɩka b tũun kẽebe Wẽnnaam leb n yeelame wa'bud rabbaka wastabir liibadi yɛm fãa modg n nid pãng n tũ a soaba Wẽnde la fo mengã maan sugr ne Wẽnnaam tũudum bãnga tɩ Wẽnnaam tũudmã pʋʋsga la woto no-loeera la woto hejimda la woto zaka la woto wakat fãa yãs ne Wẽnnaam tũudmã sãrã wã maalgo astagfirullah alqur'an karengo tʋʋm sõme tʋʋma ad sãmba sugri pa tõe n tʋm ye rel la lislaam maan sugri rẽ kɩ tɩ Wẽnd meng sag n tõnd ayra pʋgẽ wa'bud rabbaka wastabir tũ f soaba Wẽnnaam la f maan sugr ne Wẽnnaam tũudmã bala f sã n pa maan sugr fãa gil kɛp ãdem-bi yõora a pa rat Wẽnnaam tũudum ye ãdem-bi yõora a nonga yõ yɛm leedo a nonga wẽn-kɩɩsgã yɛla yɛl nins n na n sãama yella dũni la sãama yella laasra yẽ na ãdem-bi tʋg n nong n yɩl yõora meng vɛoora la meng kẽn wẽn-kɩɩsgã pʋgẽ Wẽnnaam sagl ninsaal mosã tũ Wẽnnaam la f maan sugr ne Wẽnnaam tũudmã rẽnd lislaamã pa lislaam hakɩɩka la ned sẽn yãnes ramadaane ne naafɩd dãmba no-loeere alqur'an karengo sãrã maalgo rẽ poorẽ tɩ ramadaanã looge t'a tus tʋʋm sõmyã fãa gil kɛp n lubi n bas misa wa n bas zãma naagã pʋʋs leb n gũud vẽed ramadaan bãmba rãmb yaa neb sẽn kẽ ramadaanã pʋgẽ kell n yi lebg n sãam b ramadaanã tʋʋm sõmyã wã fãa gil kɛp ne alsãn kãnga bala Wẽnnaam pa naab sẽn tũud n yãk wakate la yãk wakat n bas n da tũ ye Wẽnnaam yaa naaba fo sẽn yɩ dũni wã bala fo tũuda Wẽnd n tʋg n ta daar ning Wẽnnaam sẽn na n dee fo yõora ãmba n yãk wakat n tũ Wẽnde kiuug n tũ Wẽnde n dɩk kiis n kella n base n yãk yʋʋmd n tũ Wẽnde n dɩk yʋʋmd n bas n yãk raar n tũ Wẽnd n yãk rasmã yib bas yã wã soab pa tũud pa ned n tõe n tũ n paam Wẽnnaam ye rẽnd sã n tog taal kɩ daare bãmba rãmb yaa wa neb sẽn dag n vɩɩm dũni n pʋd n pa tũ Wẽnd Wẽnnaam pa mi ba pa mi Wẽnnaam rẽnd lislaam fãa nid pãnga. Bãng tɩ Ramadaanã sẽn looga, tõnd pa tõe n tʋm tɩ yɩ wa tõnd da be Ramadaanã ye. Rẽnd wala bãngdba, mõr sã n wa sãbs neba, mõr sã n sãbs neba ne nebã tʋʋm-sõm wã woogre Ramadaanã pʋgẽ, a sãbsa nebã zĩig ninga n pa zemse. Bala ãdem-biig pa tõe n tũ Wẽnnaam wa Ramadaanã sẽn tũud, pa tõe ye. Baa nabiyaam menga yaa hadis yeelame tɩ wãna tɩ nabiyaam dag n da yɩɩm yaa tɩ yeela sẽn piyoogã sã n kẽ yaa a nirida pãng n yɩl la sẽn dãmba taaba. Wilgame tɩ bõe, wilgame tɩ nabiyaam meng wẽnd tũudmã tara wakat rãmb t'a Wẽnnaamã tũudmã paasde leb n tara wakat tɩ dĩm n ne zemse. Rẽnd tõnd lislaamã sẽn kella yaa tõnd pa tɩ tũ Wẽnnaam wa tõnd tũud Ramadaanã wã la rẽnd tõnd pa tõog n yãls ne tũudmã wa tõnd tũud Ramadaanã. Yẽ pa zãngde, yẽ pa zãng yẽ lislaamba. Bala pa tõe ye, ba bũmb n tõe ye. Tõnd tõe n maana Ramadan, tõnd tõe n maan naafɩ daar fãa, d tõeame n lod no daar fãa bɩ d tõeame n karem Kuraan n sikd wakat fãa wa Ramadaanã pʋgẽ bɩ haala la baa nabiyaam sahaabsã pa yɩ boto ye. Nabiyaam sahaabsã meng, Ramadaanã sã n ta, b tũudmã paasdame n yãdg n paas. Ramadaanã sã n looge, b tũudmã pa ta Ramadaanã wakata ye. Rẽnd tõnd me, tõnd pa tõe n tũ Wẽnnaam wa tõnd sẽn tũud Ramadaanã to-to, pa tõe ye. Rẽnd sãbsg pa be ne lislaamã t'a sã n pa tũ Wẽnnaam wa sẽn tũud Ramadaanã to-to. La sãbsgã sẽn wat n be zĩig ninga yaa Ramadaanã loog mosã, fo tog n bas tũudmã gilli. Naafɩ dãmbã fo sẽn basa woto wã sã n pa vẽen Ramadan, noler fo sẽn wã noler woto wã sã n pa vẽen rɛɛsa, rẽnd yã wã yẽ a pa alhaal ala sãn sõng ye n tog n yɩd wẽnga la tõnd tolg n bas farila fãa Ramadaanã. Tõnd tolg n basa farila gilli yaa wakata nuwã pʋsgd basã yẽ tɩ lʋɩ, zakat basã yẽ tɩ lʋɩ, tʋʋm sõm gilli fãa d basã yẽ tɩ lʋɩ, le gũud vẽen Ramadan yã wã yaa ala sã wẽnga. La ãmba tõnd tʋʋmã wooga, tõnd tʋʋm sõm wã pa le ta Ramadaanã wakata, yẽ pa zãng ne ãdem-biiga, yẽ ãdem-biig alhaal la woto. Rẽnd sã n mikame tɩ woto mosã yaa yãmb lislaamba bãng tɩ Ramadaanã sã n loome, a dĩinã tʋʋmã ket n ketame, tʋʋm sõm wã ketame, tʋʋm sõm wã pa yãasd baa daar ye ne Ramadaanã loogr sabab ye. Hadis wa me sẽn malge nabiyaamã alayhi salatu wasalam yeele, hadis n deg yaa Abu Hurayra radiallahu anhu, a yeelame tɩ Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yeelame yaa: man anfaqa zawjaini fi sabilillah, ned ninga sẽn wa n yãka arzɛka kõbga yiib n nafe n na n sõng Wẽnnaam dĩinã. Man anfaqa zawjaini fi sabilillah, zawjaini fi sabilillah bɩ maana neda Wẽnnaam sẽn wa maana soab segl sõngo t'a yãk yẽ meng paangã pʋgẽ n na n sõng Wẽnnaam dĩinã. Tɩ hadisã moeem sã ne tɩ hadis gom-kãngã maana bɩ maana a yãka arzɛka yi, a tõe a yãka wala bũmba yi yãka sõng Wẽnnaam dĩinã, a yãka wa pisi n kõ miskĩn kãnga la a yãk pisi a to n kõ miskĩn kãnga nebã yiib la a naf yã maa t'a yãkame n naf rũndã beoome t'a yãk n nafe. Tɩ bãngdbã sã n ne tɩ gomda maana yaa ned sẽn yãkd n sõngd Wẽnnaam dĩinã wakat fãa gil kɛp. Tɩ nabiyaam yeele: man anfaka zawjaini fi sabilillah, ned ning sẽn wa n yãka arzɛk kõbga yiib n nafe tɩ yaa Wẽnnaam yĩnga leel sõme raab yĩnga, nudiya min abwabil janna, tɩ b na n boola a soaba arzẽna rag noya, b na n boola a soaba arzẽna rag noya alkiyom daare. Tɩ nabiyaam yeel mosã: faman kana min ahli sola, ned ning sẽn wa yɩ n yaa pʋʋsdbã pʋgẽ yembre, bɩ maana wakata nuwã nirigda pãng ne wakata nuwã pʋʋsgo naafɩd dãmbme n be wakata nuwã ne taab sʋka. Nabiyaam sẽn da yɩ alayhi salatu wasalam n da nidg pãngã pʋgẽ, a leb nidga pãng ne wakat kãensme yẽ yaa ned sẽn pʋʋsd wakata nuwã ne poorẽ naafɩd dãmb sẽn kelle yaa wakata nuwã loogr poorẽ, a pa basda baa yembre. Ned ning nidga pãng ne Wẽnnaam pʋʋsg woto sã n da alkiyom daare, arzẽna rag noyã niigã fãa rag noor fãa tara fo me sẽn nidg pãng n na n tũ be n kẽ. Bala arzẽna rag noyã pa kẽed yaare. Fo sã n yɩ tɩ pʋʋsg pʋgẽ fo ra yaa nimero 1, rẽ poorẽ naafɩd dãmbã fo nidga pãng ne naafɩd dãmb pʋʋsgo, alkiyom daare fo sã n na n kẽ arzẽna, b na n boola fo pʋʋsdbã tara rag noor neb ning sẽn nidg pãng ne pʋʋsgo a farila naafɩd dãmba bãmb tara rag noor n na n kẽ arzẽna alkiyom daare tɩ b boola tɩ tũ be n kẽ. Tɩ nabiyaam yeel mosã n le paasd yiib soaba: wa man kana min ahli ljihad, ned ning sẽn wa yɩ tɩ Wẽnnaam dĩinã nidg pãng n sõng Wẽnnaam dĩinã zaba sõng Wẽnnaam dĩinã pʋgẽ, a soab dara nidg pãng beene tɩ sã tɩ jihaad fãa a yaa nimero 1 a bee taoore, yẽ soaba alkiyom daare b na n boola yẽme jihaad zabdbã rag noorã ra yẽme na n tũ arzẽn n kẽ. Nabiyaam: wa man kana min ahli siyam, la ned ning Wẽnnaam wa maana soab segl sõngo tɩ nonoerã pʋgẽ yẽme ra tara nidg pãng be n gomda pa farila badɛ, bala farila d fãa naaga taab yaa yembr be sẽn gomda mosã naafɩd dãmba noloeerã sẽn yaa farila loogr poorẽ, a soaba nidga pãng ne naafɩd dãmb noloeer loeese tɩ alkiyom daare b na n boola la min baab rayan, rag noor ning sẽn yaa noratbã rag noor tɩ b bool rag no-kãngã tɩ yũud tɛk rag noore bãmb me sẽn base rɩɩbo la bas koom yũugu n sõsg b meng ne kom la ko-yũuda la Wẽnd me na n wao bãmb alkiyom daare n welg rag noore tɩ b boond tɩ yũud tɛk rag noore n kẽes bãmb dãmbe, bãmb dãmb sã n kẽ be tɩ b pag rag noora. Rẽnd yã wã yeele nabiyaam leb n le yeele: wa man kana min ahli sadaka, ned ning n wa yɩ nong sãra maalg wɩsg-wɩsgo zakã yãk n loogr poorẽ, a sõngda kɩɩbse, sõngd miskĩimba, sõngd rog-pẽdba, sõngda rogdba nidg pãng ne sãra maala wakat la wakat fãa, alkiyom daare sãra maandbã me tara rag noore tɩ b na n boola tɩ tũ be n kẽ. Rẽnd nabiyaam goma hadise woto t'a Abubakar Siddik yaa nabiyaam sahab wagl la yẽ ra zĩig beene la a sok Wẽnnaam tɩ n tʋʋm yaa: ya rasula bi abi anta wa ummi ya rasulallah, mam dɩka n ma la n ba n ya wa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma, yaa fo Wẽnnaam tɩ n tʋʋma. Ma ala man du'iya min hadhihi al-abwab min darura. Ned yẽeb sẽn boala ragno kãensã pʋgẽ, yaa ragno yɛng pʋgẽ, yẽ soab yẽ nan pa leb n paama abada bada ye. Maana a yella woto maa tɩ gomda maana ned ning Wẽnnaam sẽn wa n bo t'a soab tũ ragno ning n kẽes yaa ad ragno ya fãa gill kape, a pa leb n tar tʋlsem me. Yaa ragno ning la a tũ n kẽ fãa, a pa leb n tar tʋlsem ragno ra to tũ n kẽ arzẽn, bala a kẽ arzẽn n sa. Yã wã yaa maana a yiibu soaba tɩ Wẽnnaam Abubakar Sidik na n sok wẽnd tɩ n tʋʋm wã yaa hal fa hal yud'a ahadun min tilka al abwabi kulliha. Yalla nin-yɛng woto ya lislaambã pʋgẽ yembre tõe n taa alkiyom daare arzẽna ragnoyã nii wã fãa tɩ b boa nin-yɛngã ragnoyã fãa gil kɛp t'a sak bee? La nabiyaame tɩ naam, b tõe n boola nin-yɛng ragnoyã gil fãa t'a sak. Wa arju an takuna minhum. Foog Abubakar meng bee bãmb pʋgẽ, foog Abubakar mengã b na n boola ragnoyã nii wã fãa tɩ fo sẽn dat zĩig ning sã na n tũm tɩ bãngdbã yeele bõe kɩ tɩ b na n boola Abubakare arzẽna ragnoyã nii wã fãa tɩ ragnoor fãa yaool yaa tʋʋm sõngo n be la fo me tũud n kẽ ragno kãngã wilgame tɩ tʋʋm sõme wã sẽn yaa tʋʋm sõme wã ragnoyã fãa yaa arzẽna ragnoyã Abubakar tʋma a fãa gil kɛb. Tɩ hadis waame sẽn yaa Abu Hurara hadis, yaa hadis n deg Imam Muslim. A yeelame tɩ Wẽnnaam nabiyaamã alayhi salatu wasalam a yeelame raar yeela bãmb wa zĩni wẽn tɩ tʋʋma tɩ Wẽnnaam ne dʋ sahabsa yaa na n sok sahabsa yaa man asbaha minkum alyawma sa'iman, ãn soab n vẽk beoogã rũndã n be no-loeer pʋgẽ, ãn soab n loe noor rũndã raara tɩ nebã fãa gil kɛb zĩni ned baa ye pa ye tɩ yẽ loya noore. Tɩ Abubakar yeel wẽn tɩ tʋʋma ãna mam loya noor rũndã. Tɩ wẽnd dũm leb le sok Abubakar leb le sok zãma wã yɛs yaa man faman tabi'a minkum alyawma janazatan, ãn soab n yãa kũum n sogl kũum yaa hata tɩ b tʋg n sogl kũumã rũndã daara tɩ nebã fãa gil kɛb sĩnda. Tɩ Abubakar yeel yaa ãna maam n yãa kũum la m sogl kũum hata tɩ b tʋg n sogl kũumã. Tɩ Wẽnnaam tɩ dũm leb n soaka yaa faman at'ama minkum alyawma miskina, yaa ãn soab yãmb pʋgẽ n tõog n dɩlg miskin rũndã daara hata paam rɩɩb t'a pʋg pidi. Tɩ sahabsã fãa zĩig sĩnda. Tɩ Abubakar leb yeel Wẽnnaam tɩ n tʋʋma maam n leb n dɩlg miskin yɛsa. Ne poorẽ tɩ Wẽnd tɩ tʋʋm leb n sok naas sẽn soaba man aada minkum alyawma maridan, ãn soab n yik rũndã yãmb pʋgẽ n tog n kaa bãada. Tɩ Abubakar Sidik yeele maam n kaa bãad rũndã. Ned baa ye pa zĩnd sẽn gome yɛla tãabo yɛla naase pipi wa ãn soab n loe noor rũndã, yiib n soaba ãn soab n yãa kũum sã tɩ b tog n solge, tãab n soaba yaa ãn soab n dɩlg miskiina, naas n soaba ãn soab n kaa bãada. Sahabsã sʋka ned baa ye pa yã sẽn tʋm yã wã fãa gil kɛb sãn ba Abubakar Sidika ye. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tɩ Wẽnnaam tɩ tʋm na yeel Wẽnnaam pʋʋsã n tɩlga majtama'a fi mri'in, yel-kãensã b na n sã pa yɩs na n tigim ninsaal zug daara yen pʋgẽ illa dakhala aljanna, rɩlame t'a kẽ arzẽn tɩ Wẽnnaam pa gɛla tʋʋm alkiyom daare. Bãngdbã koeego rẽnd Abubakar ned yaa ned pãng soaba tɩ wã fãa yaa tɩ tũud n lislaam mosã tɩ fo mengã sã n nid pãng ne Wẽnnaam tũudum la s nid pãng ne tʋʋm sõm wã ragnoyã alkiyom daare b kẽ n bool la ragnoyã fãa gil kɛpe maa tɩ b tog n bool ragno ning fo me sẽn nid pãng n tũud kẽ wã fãa yaa sẽn dat n yeele farila loogr poorẽ naafɩd dãmb n kete, farila loogr poorẽ tʋʋm sõm n kete tɩ d kod Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa segl sõngo tɩ d yãlem ne tʋʋm sõm wã tʋʋma Wẽnna sõngd fãa gil kɛp tɩ ramadaanã sẽn loogame bɩ d ket n mi Wẽnnaam la ket n be Wẽnnaam tũudum zugu. Barakallahu li wa lakum fi lquran azim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما سمعتم وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الكعبة وإنام نابلنا هي يمري للمن قد بوصلت لن قد نبي يامنها nabiyam pana le ban wa nabiyam hang logor pore tam dar sumune hakiki woni aye la wan tar kane wonnam ye la le ban tam dar sumune hakiki Muhammad aya wonnam ye so ngol ya wonnam tin tuma de kota wonnam ta pusan tilga pusola tilga han dum dum patar sabo hale na to kon taare alkiyom dare woto fa gi jab logor pore am islam angati ramadana sando me ya no le ni wen han do le la mati tilewa no le ren ketam bebe ya nafi dam no le til islam wan to kon yaka ye tum fa gi kyap of na ba be so be wonnam nenge hiya pʋgẽ pipi la shawal rahma yoob no-loeere. Wẽnd tɩ tʋm yeelame alayhi salatu wasalam man soma ramadana wa atba'ahu shittan min sawal kana ka siyami dahar, ne ninga sẽn wa loya ramadana kiuugã gilli rẽ pʋʋs ramadan loogr poorẽ t'a kẽ shabana kiuugã shawala kiuugã pʋgẽ n yãk rasmã yoob n loe n paase a yẽ soab yaa wa loya yʋʋmdã gilli. Tɩ bãngdbã yeel mosã bala Wẽnnaam dĩinã pʋgã Wẽnnaam gãnegame fo sã n tʋm tʋʋm sõngã ye Wẽnnaam kõta fo yel-sõm piiga man jaa bilhasanati falahu ashru amsalha, ned sã n tʋm tʋʋm sõngã yel-sõm piida Wẽnnaam kõta. Tɩ bãngdbã yeele nabiyaam n yeele ned sã n loe ramadaana ne pʋgẽ t'a loe rasmã yoob shawala kiuugã pʋgẽ yaa wa ned sẽn loe kiu piida a yiibã gill maana ramadaana rasm pisã wã yẽ rɩka kiu pii faaro bala raara ye sẽn ramadaana raar fãa fo sã n loe Wẽnnaam kõf la yel-sõm piiga no-loeere rasm pii no-loeere la Wẽnnaam kõf raara ye fãa ramadaana pʋgẽ rasm pii. Yel-sõm la Wẽnnaam kõf. Rẽnd rasem pis la rasm a daana pʋgẽ, a na n kẽnga wala rasem kobs-tã. Rasem kobs-tã wã wilgame tɩ ramadaanã pʋgẽ, rasem kobs-tã wã sã n na n dɩk n pʋɩ, yaa wala kiu piig la fo sẽn dɩk n loya. Rẽnd kiuugã yee wã no-loeera, Wẽnnaam sã n dɩk kiuugã yee na n yao n yel-sõmde, yaa kiig piig yel-sõmd la Wẽnnaam kõt ãdem-biiga. Rẽnd ramadaanã kiuugã yee wã a rɩka kiu piig yel-sõmde, yaa wa ned sẽn loe noor kiu piiga. Yʋʋmda kiu piiga yãka be. Rasma kiuugã yiib ning sẽn kɛlla wa shawala, b sã n loe rasmã yoobe, rasmã yoobã mosã yẽnda n dɩk kiuugã yiibã faalo. Bala raara ye fãa gil kɛp, yẽ rɩka bõe? Yẽ rɩka rasem piig faalo. Rẽnd raara ye sãn dɩk rasem piig faalo, yãmb sã n geel rasmã tãabo, a kiu fãa gil kɛp pʋgẽ, rasmã tãabo yẽ yaa rasem piiga. Rẽnd raara ye sã yaa rasem piiga, rasmã tãab yaa rasem pistã. Rẽnd rasmã tãabã yẽ yaa rasem pistã, yẽ yaa kiu la rẽ. Rasmã tãab ning n kɛlla, yẽ me yaa rasem pistã, yẽ me yaa kiu la rẽ. Rẽnd kiuugã yiibu rasmã yoob no-loeere tɩ Wẽnnaam kõ kiuugã yiib yel-sõmde. Rẽnd tɩ yẽ soaba yaa wala yʋʋmda kiu piida a yiibã fãa raasem loe woto. Rẽnd ãdem-biig sã n gel ned bãng ne yã wã yaa n wa yek Wẽnnaam, yaa a yekda Wẽnnaam t'a yaa wa vɩɩmã fãa rɩkame n tũ Wẽnnaam, yaa wa vɩɩmã fãa yɩ no-loeere. Bala Wẽnnaam kõta la yel-sõm kãnga, yã wã yaa yembr la woto. Rẽnd shawala no-loeera a yel-sõm kãsenga d segd n piri taabã zugu. Nabiyaamã me, alayhi salatu wasalam, a ra yeeme n da pirid sahabdã ne shawala no-loeere. Baa sã n mikame t'a Imam Malik wakata, Imam Malik bala n wa ne fatwa yeele tẽeda nem tɩ shawala no-loeere t'a Imam Malik tẽ kisga lame. Bala Imam Malik yeelame, bala yẽ pa paam salaf saliha pʋgẽ bãngr pa ta yẽ nengẽ tɩ b ra yeeme da loata ye. Ne leb n pa paam hadis malga zugu tɩ nabiyaam da loata lame t'a Imam Malik tik yã wã mosã yetɩ pa ne ye. Bõ bãngrba leb n paasd yiib soaba, Imam Malik leb n gesame tɩ bãmba wakatẽ wã yɛɛsdame tɩ nebã ra wa rɩk shawala t'a lebg tɩlɛ wa ramadaana, tɩ b wa rɩka n naag taab wã pa mi ramadaana ne shawala welg ye, t'a Imam Malik tik yã wã mosã yetɩ yẽ ne n ta kisgem. Bala ãmba daama Imam Malik nengẽ a tara bʋʋm, a tara paremse ne me sẽn tik paremã ning n kõ a menga la ãmba daama dĩinã pʋga shawala kiuuga a yaa bũmb ning sẽn yaa sũnna nabiyaamã sũnna tɩ lislaam sã n loeya fãa gil kɛp a paamda yel-sõm kãsenga. Zemda kiuugã sɩngr wo, yaa pʋsʋka wo, yaa baasga wo, fo sẽn wa n tʋg n loeya fãa a wa n yɩ kiuugã pʋgẽ, bala f paamda yel-sõmde pipi la woto. Yiib soabã leb yaa naafɩ no-loeere, yaa arfa raare. Arfa raare b soka Wẽnd tʋʋma, alayhi salatu wasalam, Wẽnnaam tɩ tʋm yeelame: inni ahtasibu ala llahi an yukaffira sanata allati qablahu wa sanata allati ba'da. A yeelame tɩ tẽeda Wẽnnaam ned sã n loe arfa raare, Wẽnnaam na n yaafa a zũnuub yʋʋm sẽn looge la yʋʋm sẽn wate yʋʋmã yiibu yaafa la Wẽnnaam na n yaafa zũnuub bõra sẽn tʋm tɩ loog. Rẽnd yã wã me leb yaa yaafa, a leb yaa yel-sõm bedre lislaam sẽn segd mid pãng ne arafa no-loeere. Leb n yaa woto yɛsa ashuraa muharrama rasem piiga, yẽ me nabiyaam yeelame: inni ahtasibu ala llahi an yukaffira sanata almadiya. Yẽnda leb n tẽedame tɩ raare wã no-loeer yaa ashura a raara a na n yaafa yʋʋmd sẽn looge. Rẽnd arafa yẽ yaa yʋʋmã sẽn looge, yʋʋmd sẽn loog la sẽn wate ashuraa yẽ yaa yʋʋmda ye sẽn looge la Wẽnnaam na n yaaf. Leb n yaa woto hadii leb n waame nabiyaam da yɩm n dagda lot lɛɛndi a ne zeedi tɩ b soaka t'a yeele bala li anna al amala tu'radu, bala neba tʋʋma yemsa tʋʋma tʋʋm sõme wã pɩr dãnda la Wẽnnaam nengẽ zeedi ra ne alkamis raare, zeedi ra ne lɛɛndi raare, tɩ yẽ rat mosã tɩ Wẽnnaam malɛk rãmbã wat n na n kẽng ne tʋʋmã Wẽnnaam nengẽ n présente bɩ mi tɩ yẽ be no-loeer pʋgẽ. Rẽnd lɛɛndi yaa no-loeere semaine pʋgẽ, zeedi yẽ me leb yaa sũnna nabiyaam dagenda yẽnda lote n paasd yɛsa rasmã tãab no-loeere kiu fãa gil kɛp pʋgẽ. Nabiyaam sagla sahaabs kõn bãng n sõde ne tʋʋm kãnga. Abu Huraira a yeelame: awsani khalili bi thalathin, mam zao nabiyaamã sagla bãmb ne yɛla tãabo n yɛɛ pʋgẽ yembre: siyamu salatati ayamin min kulli shahr, rasmã tãab no-loeere kiu fãa gil kɛp pʋgẽ, la b nonglem n yɩɩda ayamul biida rasem pɛɛla kiu rasem piida a tãabo, a rasem piida a naase, a rasem piida a nu. Abdallah ibn Amr ibn As yẽ me ragenda yɩɩm n dat n dɩka vɩɩm fãa maan no-loeere tɩ Wẽnd tɩ tʋʋm paam kibar n baoola yetɩ la rɩk vɩɩmã fãa laar fãa laar fãa tɩ yaa no-loeerã yẽ pa sũnd ye. Sã n na n loeeyame tɩ yaa tɩlɛ bee bãng tɩ sã n yaa yel-sõm la fo rat fo vɩɩmã fãa yɩ no-loeere seka fo bala min kulli sahrin salatat ayyam kiu fãa rasmã tãab no-loeere seka fo sã n modg ne rẽnd tʋg n yek Wẽnnaam fo loya fo yeka Wẽnnaam tɩ fo vɩɩmã fãa yɩ no-loeere yaa kiu raara ye fãa rɩka rasem pii faado. Rẽnd sã n loe rasmã t'a kiu fãa pʋgẽ yaa rasem pistã, sã n dũum woto n tʋg n yek Wẽnnaam yeka Wẽnnaam tɩ fo vɩɩmã fãa yɩ no-loeere. Nabiyaam sagla Abdallah bn Amr woto, Abu Zar nabiyaam leb n sagla yeme woto, Abu Darda nabiyaam leb n sagla yeme woto. Rẽnd sahaabse nabiyaam sẽn saglba tɩ b modg tɩ kiu fãa bɩ b ra mank na rasmã tã kiugã pʋgẽ, modg tɩ rasmã tã bɩ b loe yaa wɩsgo. T'a Abdallah bn Umar yẽ ragenda yem tɩ kiugã sã n lik n sa yẽ kell n naaga rasmã tãabã fãa no-loeer n loe kiugã sɩngre tɩ b soaka t'a yeel yaa bala kiugã yɩɩme n mik maam paama basem yam mam vʋyam mam sã n bas n na n gu rasem pɛɛla, mam n bas n na n gu kiugã baasgo tɩ malɛka rãmbã wa ree mam yõora yel-sõm bed põsa maam. Ne gɩt mam maan nonglem tɩ wa sɩngr mam sẽn vʋya n na n loe rasmã tãabã tɩ yɩ soka tɩ Wẽnnaam sã n wa bote sẽn kell lasã wa m sã n yel n paas n yaa paasga rẽnd no-loeere n yaa naafɩ dãmb no-loeere yel sõm bɛda tɩ tõnd sã n lot n bɩ tõnd na n paam yel sõm bɛd Wẽnnaam nengẽ hal yaa le tʋg yek Wẽnnaam n yek vẽen Ramadaan a yaa wʋsgo d kod Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan d fãa gilg b segr sõngo ne Wẽnnaam dĩinã tʋʋma d leb n kota Wẽnnaam n kot d mabiisi sẽn be Palestine mim tɩ rũndã rũndã woto wa bugum ning sẽn pakd Palestine ya Baitul Maqdisa yahud dãmbã yaa sahayina wã n yaa Israɛliyẽmba b yik n tʋg n teega lislaamã n dat zĩigã hal tɩ sẽn zems rasmã wã dũnda n dat n kolg semenda tãab woto bɩ semenda yiibu lebgame n sɩɩb n tar lislaambã tɩ b kʋʋd pagba la b kʋʋd kom-bõonse n yɩ sabab tɩ pagb lebg pʋg-kõpa tɩ kom lebg bõe kom lebg kɩɩbse rẽnd lislaamba d segd n kosa Wẽnnaam n kolma biisã sẽn be Palestina y mim tɩ misa wa yaa misa a tã. Wẽnnaam nabiyaam yeele la tushaddu rihalu illa fi salatat masajid ned pa segd n yik n sẽb dika n deed n na n tʋg n kaad tũudum zĩiga tɩ yaa wala misri tɩ yaa tũudum yĩng la fo na n kẽng n tɩ kaa zĩiga la zĩiga zɩɩl minga sãmba zĩig a tã yaa misa a tãab bala lislaangã kõsode ne tõe n yik maneba yaa sẽn kẽng n tʋg n kaa ãmma sẽn yãka toaaga sẽn kell fãa gil kɛpɩ sẽn wa n yik n sẽb dik tɩ yaa na n tɩ kaa zĩig fãa yaa bɩdga dĩinã pʋgã nabiyaame tɩ pipi yaa Wẽnnaam rooga sẽn be Maka sakdame lislaam tõe n yik n va yaa sẽn tʋg n kaa Wẽnnaam rooga tɩ yaa tũudum yĩnga bala ned sẽn tũ Wẽnnaam be wakat yɛnga a yel sõnda ne ned sẽn tũ Wẽnnaam misrã to zãma taaba sẽn paasd yiib soaba yaa nabiyaam misrã sẽn be Madina sẽn na n paas tãab yaa Baitul Maqdis yãmb mim tɩ nabiyaam me Wẽnd na n dɩka n kẽngẽ saasẽ wã yaa be la b yiisa la mak n kẽng ne a be tɩ nabiyaam pʋʋra ka ra yi tɩ b yaool n na n yi ne nabiyaam me mosã na n kẽng saasẽ wã zĩiga yaa lislaangã zĩiga zĩiga yaa zĩig yaa zĩ-berre yaa tõnd lislaangã tagma bɛd bɛd a yemba la woto rẽnd kɩf-dãmb sã n wa rat n dee zĩ-kãngã a pa Palestine dãmb zulã ye a leb n pa laarb rãmbã bal zulã ye a leb n pa welg buud zulã ye yaa dũni wã fãa lislaambã fãa segd n naag taab n kos Wẽnnaam tɩ neb nins sẽn tar b tõog n tõe n kẽ ne pãnga tɩ Wẽnnaam sõng bɩ b kẽ ne pãnga neb nins sẽn tar b tõog ne goam n tõe n gom tɩ malg tɩ bãmb me gome neb nins pa tar tõog yaa tõnd sẽn zĩ wã baar la tar pa tõe ye pa tar zab teedo d tar me pa tõe n kẽng be d zĩig zãrame sor ka be sẽn deeda tõnd na maana wãna yaa tõnd na n kosa Wẽnnaam wa ned fãa sã n pʋʋs bɩ a tẽeb n kos Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam yolo tõnd mabiisã la Wẽnnaam halg yahud ad yahud dãmbã sẽn sɩng tɛk fãa ad yaa sãamdba Wẽnd goma b yel Qur'aanã pʋga zĩig kõn bãngã sõde rẽnd yaa fitna ning n zĩnd hal nabi Musa wakatẽ wã hal nabi Yusuf wakatẽ wã nabi Yusuf sẽn kell n yi beene n kẽng Eziptã n tʋg lebg naab n kɩta a ba biisa bãmb piida ye wa yik n wa paama be tɩ b kell n zĩnd Ezipti tɩ Wẽnnaam bʋta nabi Yusuf wa lebg tẽng naaba tɩ Wẽnnaam wa bũ mosã tɩ nabi Yusuf wa loota Firaon wa tɩ Wẽnnaam le tʋma nabi Musa n le yaa Israɛliyẽ tɩ yẽ leb n kẽnga Firaon nengẽ le tʋg n tõoga Firaon n leb n yiisi neb nins sẽn be be n da yaa Israɛl yẽmba yaa nabi Musa leb n sabab leb n yiis b beene lebg na leb n wa Baitul Maqdis zĩig ning Wẽnd sẽn yet b kẽ n tʋg n zab n yiis neb nins sẽn be be yaa wẽn kɩɩsdba la b yãls tawhid la b yãls Wẽnnaam tũudum be tɩ nebã tõdg tɩ Wẽnnaam kɩt b menem weoogã pʋga yʋʋm 40 nabi Musa meng maana kaalem yaa bãmb dãmb n leb n tõog n wa wõore bãmb yags sẽn kẽ tẽngã n dee tẽngã tɩ yaa tũudum zĩnga yahud dãmbã yeelame tɩ yaa bãmb yaab rãmb zĩiga tɩ bala nabi Yakub yaa bãmb yaaba a nabi Musa yaa bãmb yaaba rẽnd yaa bãmb yaab rãmb zĩiga la d kẽ Wẽnnaam nengẽ yaa tũudum la Wẽnnaam dat zĩigẽ wã ned ning n segd n tõa Wẽnnaam bɩ la Wẽnnaam data tɩ dam tũudum la Wẽnd dat rẽnd dũni wã Wẽnd pa yãk rooga ye tɩ yaa zagd dãmbã so ye yaa wẽn yemdba zĩiga yaa wẽn tũudb zĩiga la yahud dãmbã fasem woto ye bãmb sẽn dat n deega wa b sã n deega na n lebga rʋbse na lebga wẽn kɩɩsgo na lebga wẽn buudã fãa gil kɛb rẽnd lislaambã fãa kos Wẽnnaam n kõba tɩ Wẽnnaam tɩlg lislaamba la Wẽnnaam halg bɛɛba d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngdmã biisã sẽn be be wã d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam gũba d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam da bas zĩigã n kõ yahud rãmba ne wẽn kɩɩsga ye d leb n kota Wẽnnaam lislaambã sẽn wa n be zĩig ning fãa d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam sõngba ned wo ned sẽn wa zã lislaangã beem n dɩk na kẽnd wo na kẽnd dat n sãam lislaangã d kota Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam da kõ a soab pãng ye. عباد الله، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد.